Pinchif. So, single úd ag Whyte scoilig, son an darna chlád chuir bhog mac go bich. Am your son táiscaigh le bíon becan a dhéon da háiseachí anna ceáil, really. And rud nar bhá ách as a rá fíor ua acah. Dé mar a bheith ceáil sa taid nar bhá fás an áist go bich. Atas cainilm bha ceol riamh as an taith. Smí go má forstanach go bhfuil go dúil mí fíorú ateach an bhar an a bhí sein an Gaelic. Agus sí chur impiaram agus bhrosnich mí go seine ag mátan. Agus silmí go ba sé fíorú ateach chuir mí ag mátan cúteach a bhí a tócail òran á bhliana go bliana agus go háirid a chur eolas éad òran as a scíreach ac an féin is silmí go degá sa nui hasin a hacam an òran as a scíreach ac an féin le bhí a seine ag mátans a bhí teag òran san bhí seine ag mátan. Agus an ua seo na scíre héin iad nach go a bharach na díreach na cheáil chanin. So mi go bhfuil sin fír brinne imar an áte. Gúte, Úi mhór ac am mana sin cúteachs. Gaharid, han da chuspar sin cohéalte gan Jacobs jo ruch gan Gaelic iad an imar an áte as na hárain bhúligéid fiarstan canan inatachs. Hat prísal hef sin. Agus có iad na sinnedarin na cálainn ciúil bhí sin bichtú géisteach nar bheith ág. Tú chéiste sin, mé bula cínteach. Bharach go bheith. Gyda dhéimn sin ará cyniw. Sghiad bol amach ach cúteach daine inatach a bhí go seine cmótan donúch mach go lip chail sinne bhí sin garid ach a gyfel gyrw bawnáir a chumain. Agus seánat an ich gáil topar bhóra bhíne tal ára sí neach tchicis go bhac an méid chiad bliana agus a dara bliana as an árscal. Tí a bhúneas de bhúla agus go má muchtal as a sin agus man na hárain as a scíreachs mar sin huair mí jo ateach an sin cúteach le bhí dul a chéiliara agus i bring man na hárain sa bring me firstan canan inatach. Is bí mi hásta déine sin. Tí bhí céistin. So I meach bawnáir chun Gaelich. Stu héin chuir sin a chiún beic an gléanach in inis. A chris mi go bhfuil an tuahaiste tígéine ar a bawnáir bhuanach dul ard go ceáil electrónic a dhéanamh ach ha an seirse ceall etad chenne mar son rutan sin ach rutan sin agus rutan úre i nach go am agus a bhíist an ceáil ha héine déanamh. An a dói charit mi go bhfuil mí go éichcín mar sin car an pásig idir rutan sin is úr. Sulmi an a dói go ré deach an príomh amas a bhí a gáirstathaigh an rutan goháirid rutan inatach. Bhí gáirstathaigh sin agus a mí le forstanach go bhfuil mí iad choram ein opraigh le fer ik bhfuil sahariolas iad rutan úra thuhiúil. Agus ha sin iad ha míad jo ateach ein ríist an a rut úr gá get ba míad bican a dhéananig le Nightworks
mynd chynch mi di Ross fer fel mi mach na hwy hawl agus sy'n mi gyro gwyt ag fel yn sy'n ffas yn bican blian chyn ag alafs achs ffytal ma fi fiach yn yd rwtan ŵr cyw hyf y hiwl agus sy'n diach rwt diach corym ile fa sio So, Anna, cred i gyda Dafil ys da iag yn o'ch yn clar ac at hyn, las. Agus onwyr sy'n hawydd fi y gwybod le, mae'r hwrs hyn, le networks, agos le Ross onwyr sy'n Anna Whyte. Jay siarsia etter ialach y hawn etter fi y dalasteach y studio sy'n gwybod yr clar ac at hyn, agos oran i haw hyn o'r sgrifig, agos òran tradition de hawydd còmhradh mi anaf. Agus fi gwybod call ddi ri Ross neu ri dyn eile. Haid fi na sy'n mi gyfil ha sio cara y rwt ha sio le Whyte ha sy'n i gwybod an y doi eile. Be mi hast y fiach yn di òran ysgrig Yslysian am I cildig fawn agus fachlan y chwyd coleg. Ach mae'r ystrychge as y cholan sio Whyte bi Ross cwnnafalach y crwach ag rwt yn ŵra. Agus gymbola hwcam agus fiach na fainach garam ygwyd fachlan y chwyd rys na ffwyn y heice. Agus ha sy'n doi ubrach iti iadwch ha sy'n agus ha na hwlan ma ha fawn stjeitje vi sy'n ffeim o cwmal an y doi chan eg y ffeim i cwmal ys na ha sgrifte agus bys ni clichle crw nara ma hig fod i gan hwcam y hyf fachlan ach agus ha sy'n y corstad am sy'n mi gyfil gwyt ag yn clwyn lwgeisteach i'r chlar hiwl y sŵr ha sio gan clwyn lwgeisteach gyfil gwyt ag y cwbrahag sy'n nas chai lisa hwg le fi gwybod i'r òran sy'n doi sy'n i'r hyd chlar hiwl y facin se as fôr hwt se òran as yn dwlchas. Cwig yw sy'n agos yn y òran twrwr. Ach i'r chlar ŵr ha sio bi ha siach òran ŵr y galig agos 3 òran as y dwlchas. So mae'r sy'n ha sy'n i dweud agos ha groich yn is a sy'n mi gyfel jyff arawn y fi cwr reitio i'r pys as y dwlchas. Siach rwt twrwr. A sy'n mi gyfel sy'n sy'n eichgyn as y studio. Le rwt yn y garach y hyfn yn òran ŵr ag ydych na smó na rwt yn y garach y hyfn yn siawn òran. I'r yfyr i'r chorigyn. Agus coiad na siawn òran mae'r gybych hynach ar y clarw. Ta 3 yw mae'r hwrs mi Alasdair fer yw òran yn dwc mi sŵl hir an y clas hyn sio econoldhau agus heirin sy'n mae'n na òran i fyr y chlar mi edrych y facin agus na òran i'r chlar facin fein las gydiach mo fros na hyg go diach sŵl hir o hwrs i'r barstach tran y clas hyn sio agus mar sy'n fer yw Alasdair fer eile amwla casach yn iesg òran afachgach mae'r hwyltw gymig fewn eich tichtol mar sy'n a chahwg mi ha ffail sy'che an as yn òran eich a ha cwtach clar eich eich siont ni choel i'r yndwg mi ymwneud eich enna a tŵbyr fwra colin feichge the sound mal. Agus yn dod yn eile se òran môr a hysyn as
as an teach go blin diac, mian an teach go blin diac, bhfuil chrá hauna neo rial ar bunne go farú le an bachgach. Agus an big tú teánach Gwytig òran I chael ar son? Na, gwytig fiachan is an òran sin, gwytig. Clwyni sin òran nŵr, haas am I dochs gan clwyn. Cael smar sin, fi'n jonach fiachan i'r sio, cael chrá hawna. Riol ar bunne gaffaro, cos yr un dachanachas, mach gwrich, mach geregisch, kröwe chunig remischer, rievich bun an an alapin, chutich verjuk a gerach, oed sinjul bifert an jem hecht bea, oed sinjul bifert an jem hecht bea. Chach rif chwr is chaf lawnta, chach ron nŵri ond dasw. Chaf lach o'r jem a fialting, ach fast ych ys miawling, ymir mwlich sio iag sy'n cwrych rhys tylian adyn y golaf, cwrych rhys tylian adyn y golaf. Is môr pŵr y rhaes ys traum yn dwys ei asorin. Gwr y cwngling darstach yn gistio wain yn glaran, satys cynling harag na mort, satys cynling harag na mort. Chaid y chistyn taig iawr I chad y fristiw chro hawn. Misnioch fyris y gawlws môr ys misty dar awn dinach dy glisgwr o ar amylch i'r ba visseling hawn pel an troj, i'r ba visseling hawn pel an troj. Nalech yn ymiemischer styr I swan y sialaga, chapach ein gosten garalach bich junior chadagw, chwrech wel ysbarnior schabich fwyl y tarnian yn bych lwg na cronegel, chwrech siwl fwyarich junion, chwrech siwl fwyarich junion. Gymba vat il fristal en taimor en bil fisker, Ishke ben yn fitan an yn bysif galikal, Sinnes klarsach gas brygger I kjall, Sinnes klarsach gas brygger I kjall. Vunje ginjena uros ferar tesar kruner, Javer radir hus voin luot lara funtisch, Vaik maev de luche met en nair semonje, Vami taich de hoefje, Shalmen banjon dolare av, Shalmen banjon dolare av. Sen ikke det. Snygg. Taing fawr. Kan jeg sio y chiad chorig yn leid y hirfi awn edarin, hyn y ffiws darna, o'r noch MacIlleBhàin, rhaid mi leat an ysjawl y tri, y hastri eti. Agus, hwgw imrig, mae'r hwgw imrig gyrach y chwn finnach, idd yn bwy y ddeg yn atje fara fel sy'n y draste idd dy chwyd hwyl agos smith yn dy ganam I chw gyharad gwyn yn ban mae'r chwyrsa an y heoch y hwg bwy idd y chiad chlad. Cymryd y hanig y cagwn ag y hyf coiad na hórain y fyg dw y clach y tiwntag mae'r gybig.
Wel, heb I hyd chwar. Se go Jacob gyrwmi, tiach i'r go o'r torsiachat ys grwmnor yn horsiachat eich tachwrstas analio'r yn ban isio yn Glasgow. Se cyd math ys ychwyr yn lwyb mi so tachwrstas sy'n. Agus se gwrn yn ban yn darírig fa gachlwyn sy'n yn tachwrstas y fa sy'n. Agus mar sy'n chai sylmi gydjach mi gydjach mi'n ros ychwyr coleg yn y còmhradh diach bacon yn jay sy'n. Mar sy'n fa caran fa lentalach gawn hef sy'n. Ach hef y chwad ŵr hasio chwyd mi fawnŵr i'r Elandwyn còmhradh Bennett agus chorst ydwm gomwrs fa mi gomwrs yn fod gen I yn eglis sy'n agus chorst ydi ros cwtach sy'n cwtramach gabhail chorst ydi sy'n cwtach agus echra hawna hef sy'n fa mi ha unatach sa sy'n cwtramach ach cwtach gwa wy fawr ac am as anna cwmhradh yn òran sy'n a cwmhradh yn dan sy'n fawn i'n ffeim tu greim tiawn y chwmal eid fara filw as yn òran gos y bi fawn cierstach dasgach rawn mae'r gynbig agus se beth yma sy'n na ffyd rŵlan y fi ga hwcal as hydol ymach fa wy fawr ac am sy'n agus ais gyfil wy fawr ac at hein yn y leid sy'n rotan. No, tír, is mention na hef nan duan agus na lion had na fein cad arich agus sé bhut sin far bh féim agad kinda graim cad chawn ein ora nyo chichiat ha Big to hyn Johnach òran i gael. It's good to hear what Adam said. Well, Ali, can you refuse? No. Sure. For me, guy me doing them really stich ma. Ach, for me, if we kies goed naar bedrijven, for me shine like kuram kosher galiki lach lasachel, ach hiun bekan herkanyen. Agus fa mi janu da gwan fa mi janu doen de mulirstig agus leireich is doen de mulirstig rannen aan agus leireich ha rannen aan ach sé jirach rannen so ha sin tutte premi doen de mulirstig tajach agus fa tutte fachlan ac amula nur sin has meer leireich is van de fachlan jirach dal ik gedaan so doen de mulirstig goed mi alles yn i'r an fo hain penny forestan as yn iachgydd topper y dwlchys. Siwg, ham I gwybod y drast pepper y caet gyharach bod yn eich efo sas anna fi gael yn òran sio agos mar a ha sy'n i'r cainachwch na hárain ach channew sin na torst yn ein spéis no keine kun an join va gan giúlein so dwi'n ymwylio sich iach nes a féim gom gynna fi Alasdair go leireich ar sinned maranis Wa gan ne tulichar caeaderin far mór hemichal Chwnach gys y gynir farwf hawn, a nyer y chryliach rawn. Se bennym gan nach bywys gyfylierstach fyrw ag o'ch riach yn loch nach ar sal, gwyrin y chog y hwlw. Wa claiw mericach y crys yn am na ferig y glis gycas, fa dale a dychyl y tyfile yn chalich. Nur erich het kalak na beestje gerich fjoen flan a fienje, zierich oshan flan am fer, skyndi erich shen agus kerahol. Yerich oshan na tau, yerich shen a sar down, skyndi erich dearmach mach grilon, skyndi erich shen as fian as galjan. Kerer bonig a vasanini gai chon in a beestje, vaik a frialig ma shach man nie laun a lasser.
Má bhéad ar sa gcóin an dúin má bharag má bhuliarsteach fórúig, nach danig a ghaine na luig a bhérig fúléir mó rúig. Mar de ligi talamh tá báigh mur sleo in lám, smór an airad do flaifáil géal thorsta lucha in lein. Virin ma vrierin gudjien ma varag ma vulierstach an érin na fagin sa clachan alt an inje na fasach na faun gun tok a leo var ma lang serin choramach horst leom Harlamach gul an ai sa vulierstach live alive Fernach an achgus mar sin vo cheart a goach lanich living Wat jalted bar a versleik mach gul an teugil Wat töve góla gribbuns, wat brunja fúl na fruchan. Chatta varaiach an yin, buien manach bunich gil, suken goa leis brí, Cuir lo in an ástrí. Sinú? Casta. A dúrach caine gom amsa bí ha mi gal an ádain sin úl fa bhí. Gabhail sias ag tchéhan siempre sias an a pártaigh agus bheit ag am a bheithe ar an gin chalín na fachgaid ar bheit mis beit go dámíc agus cena caimpáil an. Tá mi sé díreach mar dúir sin ach chuir mi troia. Dúir sin ag déirigh chanig cena suas go Chur an a fachla nu agad, so is bha, ach no, chuú déich ran an a bharach agam sa. So háast agad bhí nó ran an éile úsach ag déidir sin ach ai, ras chud héin. I bharach éh heisca bhí sin brín mór an bhíon Whyte i drásta, ach I bharach sin ha bhí bhí sás anna imitach project Cuir a chun gris sás an project le fésin an géal, cred mi? Go tera. Sam dos go len sin ach sé ran an úre. Ha mi léforstanach go bhfuil mi an nuad chom an an a sil na Gaelic agus sil hiúl agus chom barite ile bha seo ba mi in inis de sarnis de dánig Gopur le trúr ha agus vis fiochan iad árain úra dhéanamh an sa Gaelic bad étar céit blindíag agus fichiad blinagus agus go tead a hain agus bha charwa aciniach dála ach bha ciú bloich tegáin car run micro run na gaig a trúrach agus ha dúl ag fis na gael léite dhéanamh an glasú cúteach agus bhut an éile dhéanamh as a bhlinne ina bheis úr. Scanne ein. Cean cúchéalteir sé rút a réinú héin an nuí. Siúg, bha bhí héin as chud fisin an géal fisicum Smeint go ran sa geplin in nudí ar bheit géirí áran úr ar son an tachtasach ag blas bheit an dúil clown nam fésin a chud cáilach mar go bíigh áran úr a gáil. So bheit ar rut an gen léití anamh a chiún bhlianachan iad iari ar daine áran úr a scríigh a churid fis gom thuirstead céad heast bhí sios a staire actually at the office so mi post an the canteen sin géala can scríbú árain féin so mi se gomátáid lei sin beidir sin etiquette gut mi se gomátáid lei sin gaí chahór míle páiste ag tachart a seo fi sé ar gáis sláán dúir sé dúirstead ag sé sin gaiirí an a déich láin so sé amca trein ach sin as an danig beán dáchas I gabatach, so mis winse go an dáchas single dhéanamh imachas thuúriad Jo luch ciúil ar son a bhí gabhail agus ru mar sin agus rana Jo cóthir mar sin, so sé ha bhí hén go deach go má teangail go
chenne díreach fésin an ggéal go háid mar fésin an ggéal ar san díreach ní héine brastach go ceáil cúteach. Agus is gránna cruúcin nu sin dúg fésin an ggéal taich I chanig sin an dáiseach. Mis sin in an òran anna 2000 ga dhéic. Mám. Saun, chu mí sé an áthaid heas. Is nach mé a 2000 sa ga dhéic san mí raá. Ní sé caran in an rút. sé sin sé a mí sveitte gur fiú ruút a bhana sin nach agus ha mí taltéing bheile a cumla dá le bhí bras nach scríbh árain úra measc áicrín na Gaeilge. I goite gur cad jealachte an òran fó mar a bheith gúta mar a bheith gása ar gá héin fe mi sé go 7 blintí go Alasdair agus mí riad mór an Gaeilge a chhlachú fe miad árstíre dhéanamh an na Gaeilge ach an nuair sin fe mí san tíomh bliain agus trí cúspar ach mas ar Gaeilge na measc ach bheith ceáil agus nuair sin a mí sin chaimí an agus le taich fut u héin agus bó cútéile bheit san mas náirí MacIlleBhàin Marianna ní góric Finlay Napier ag jeirich am si cyrra da dheirich heach gan i bhain bheit da òran ach am scríbte agus chláirichte agus nuair sin chai ainiu chláirich le maran a chiún bliana chin inis. Ach siú dulcu sin go héin fa mí is go ceiltíireach dúte agus imimeach agus gun air duine sa bí cibir a bheith gúta dul gar a jeir bheith rút. Mas an micro mis an rút. Ní mí se ach. Bha go tí an òran go háid an òran fallas a rainiu. Ba siit acin mar éisiampla in chad de dhís mí seo ucht na baraia ach tí saharne tar a bheit sin tart súlgéir òran úra Gaeilge. Ug sin súlgéir an òran sin agus... súlgéir. Agus go dead a chóirsta dúa bheit tíad a chluint sin a charwad súlthir siad a bharstach agus na hawaís colonig an hif sin. Agus mí go sin na spreice gása cúteach go dáiad a heachcin a bhecin as an taith òran sin. Go daine éile fiachan òran úra, fa mi deach éirgá I chláir las a chuir bhóg na I gaiite go mi háasta goparéid ag watercolour. Agus mar sin mí gro na spreice deach gro daine le gro úig daine le anna bhí scríag sa cruach a grút an úra. Siú, ha bhí suirtí go bhfuile tíreach go féimán ar a hau ar a chuirsteach go le caran rutan gen léirtegus mar sin atá spiúnig go hain ar san rutan dhéanamh hain. Ha bhí dhéanamh gréisio procha drastic leorlan bartach na halp agus haimí stay come opad ha bhí suirtí a tres of láit an öil ach agus chramí chotáilite bhean ar a tres of láit an öil ach díiste bheith gopar an bheith a bríomí na gealtainna san na bliniúre ach agus bheith inan dú bheith gracarát a scríbh novel agus in éile canting bheith mí smuinte mí an novel scríbh go bliana ach mí déanú a gopar ar a tresúh crunneach de bhartach a an bliana. Gus bheith díreach bheith go héin ba bhí sé fercinn hacam rí ruta cin i dhéanamh an éis na hair a chuirteach le daine a chud úne agus luach ansnúirtan sin tar spiúnach ars tain mí smuintin agus seo go mí smuinte go ruta go luach bhar a bhainsa a òran agus chanélas dé chud jealachte sa bhí má bheitthe hain anna dáim mu a ramíad dul gan ruta bheith sin. Agus úla le teichfa fésin an ggéal agus leis a cheall skipalt sin ha fésin an ggéal cúteach cin teich go thurscaibh ar san video dhéanamh san an òran úda seo Tairm
fa mi grair tain ach ma uiag dyn sy'n bi ha gymaint nach ma heitio an y dweli agos ma gydys ys dwyr. Cwt sy'n ffacl yn bierla a har cwt tairm. Can yen yn yw'n as cwmynda ach cwt yw gymaint nach agos a fi smedju gyda yw'n sy'n blas na fi smedju dy fi anton o'r ach a mi'n a ffacl yn egin agos chan yele mi yin cwt sy'n wrth yna hannoch gan y dweli gyw. Fel yw'r son sian o'r am i'n yw'n tairm hyn? Diolch gyfel sy'n gwybod eincael gydwyr sy'n teich sy'n o tasgu stori sy'n tasgu fe sy'n yn gael agos gyfel gyda wy ac am as yn da hiwch as yn o'r sy'n iwch sac y tein ydych sy'n dyfryn sy'n tor as yn tai òran agos fi clwych le canains fiach yn irfwt yn wyr fiach yn fi crwchal as y chanain agos gyda da hiwch hyfnach gylsio agos haid sylwn mi gan waha stietje id cwsbyd around sich ros mae'r ffarstio rwyd as y rwa sas le dawnsaren se hanna se chanyan ffacol ac yn mynd i sio sygalig ach endling sy'n fa bryn rhaid around sig id nian y fasio ian a Hawaii Kauai o agos chai chlárig gerym nion sio chlárig as na hochgatan agos ha sy'n acin ach ni sy'n bwlach dyn fiach be y chlárig sio y chlárig mi ierig if fi sawn gysiri dyn ni gyrra sio agos chwyr rhain ros fawn piana cwchian sy'n eisiau chwsbyr sy'n agos as y fil gerym yn ion cria y hiwl agos smynch mi eisiau dar hannig a hwcam leisio fiach sy'n agos leisio ffys hiwl fyria sy'n smynch mi cwsbyr yn eile y gyda fi cwchian sy'n eisiau sy'n canain agos y gerym myddig gynna fi tyligus dwach ma'n y groch ach cwtiach gyhyf diolch bach gian conoltri as yn orsyniach agos hasyn sylmi as yn y briaran as yn òran sio sylmi gyfel y cwchiel sy'n gyl cwtiach agos cartias agos dar ha bach gian conoltri awn an y cartias sy'n bi hwli gyd yn y cwsbyr yn eile y gan i mich mi. Tiwch. Yn byr sy'n sŵlir ma ha? Sefych ma? Fel yw hyn o'r sali. Engwyd. Solas yn y gwirien ar wrth gan.
Tairm, Jean Tairm, Chillim round the kindest green, Adam meet in Còmhradh. Get him, show him fain, Spaniel is the yin sail. Tairm, Spaniel lachen Tairm, oh, shines the fire yin, Spaniel mila my yeshes. Thank fawr. Dar irig fam diolch mewn Griechnig sy'n fam i. Son thank fawr fawr o horst dan si a ha colar yn ynoch ielef fideo ha sy'n colar i Alasdair MacIlleBhàin ba di siach a gwpr chwrdd tor môr o'r yn siachat an fi ga chrwach agos ga iesa hw cwtach agus da Zoe Catzleru va damsig as y fideo cwtach Person thank fawr o'r sgaifson Fideo ar le. agus gwyn Tairm. Oh, well. Yn coni map drin yr Alasdair. Fe wech yn siarad Jennifer. Ach, am ysbryd fel sy'n criach y ffys car le o'r ymwyl y fa sio. Agus gynnyr yn gael glwys yr yrch yn yr yd nio ar ymwyl ar ffat. Ach, dirach mis jen sy'n stoch a dirach bwlig bas yn trip eiler ar son Alasdair MacIlleBhàin. Thank fawr.